Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Ngunyan sa tuyang ipinagsisilibrar ang kapistahan kan Santo Niño. Ibata man po ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat asin birthday blessing para kay Carmen Bunyag, dulot kan Bunyag family on her first birthday. Pasasalamat dulot nila Arnie Lumbria, Sis Ining and family, Sis Doti Monte and family, Mila Rubio and family, Sis Celi Delgado and family, Noli Ramos and Bioli Molina. Pasasalamat para sa kaumawa ni Santo Niño as in Saint Joseph, dulot kan Llantero, Dicena and Prado family. Special intention para sa ligtas as in maray na salud ni Rosalia Asense as in Villaperte family. Para sa kaumaya ni Richelle Silverio, dulot ni Janet Villaperte. Para sa ligtas na biyahe as in maray na salud ni Jerome Rodriguez. Para sa ligtas as in maray na salud ni Viel Maria, Maria Peydona, Carmen, Cindy, Arnaldo II, Arnaldo Corby, dulot kan Bunyag family. Para man sa ligtas as in maray na salud, as in financial success ni Mary Jane Prado, Roderick, Maria Francia, Bergie, Judy, Luis, Marie, Hector, Alexis, Joseph, and Bibi, dulot kan Llantero, Dicena, and Prado family. Para man sa kaumayan, as in madaling pagkaumay kan mga nagihelang na miyembro kan LLFCC. As in man, special intention dulot ni Noli. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, ni Maria, Fernando, Leticia, Melquiades, dulot ni Norma San Buenaventura. Para man sa kalag ni Sotera, Francisco, Guillerma, asin Kathleen, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Doti Monte. Para sa kalag ni Estelita, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Mila Rubio. Para sa kalag ni Juan, Barbara, Manuel, Luciano, Flor de Lisa, Piamita, Skylark, Winnie, Jesus, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Celi Delgado and family. Para sa kalag ni Pablita, Ipipanya, Saturnina, Aaron, Ronald J., Jose, Gregorio, Antonio, Yolanda, dulot kan Llantero, Dicena and Prado family. Para sa mga kalag sa purgatorio, asin mga kalag kan mga miyembro kan LLFCC and CRC members. Para man sa kalag ni Rogelio, Priscilla, Linda, Luis, asin man para sa kalag ni Florencio, Remedios, Bricio, Sheila, Rubin, Rolando Jr., dulot kan Rosela Plandes. Para sa kalag ni Virginia, Salvador, Jaime, dulot ni Sis Del Fornoles, asin man para sa kalag ni Ezekiel. Ang debosyon kay Santo Niño, ang pinakaenot asin saro sa pinakabantog sa Pilipinas. Kan si Legazpi nagduong sa isla kan Cebu, kan 1565, saro sa mga soldados niya, nakakuanin imahin ni Niño Jesus. Tinutubudan na iyo ini mismo ang imahin na itinao ni Magallanes sa agom kan dato, kan isla kan siya binunyagan. Ang imahin ngunyan inaarang sa Basilika kan Cebu. Sa mga Pilipinong Katoliko, ang banal na ninyo tanda kan Diyos na harani sa gabos asin madudulok na daing takot. Ang debosyon nagtutukdo kan bertud nin simpleng pagkabuhay, pagkamakinuyog-kuyog asin pagsarig sa Diyos. Siring man, ini nangangapudan nin pagiging disipulo asin mamumuto na paglingkod sa gabos. Ang satuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Alfonso Grahida. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Diyos marenal daw po sa tuya gabos. Diyos marinal daw man po. Yang kita sa bispera, asin kapistahan ba, kan Santo Niño. Dakulang po maray na kugmahan sa tuya gabos, ta aram nido, kita nagpuon kaya di sa naga, doon po sa Concepcion, kan 1978 pa, 78. So, halika sa gudgon yan, sige-sige man ang debosyon, asin kadakol ang mga answered prayer na nakakuwata, halik kay Santo Niño. Asin magpuon kan panahon na ito, sa gudgon yan, sige-sige man giraray, ang pangataman sa tuya, na Jesucristo, na yaon sa porma ng sarong umboy. Kaya, nakulawan naman na kagmahanta, asin pasalamat kita na yaon pa kita to celebrate Santo Niño. Viva Santo Niño! Viva! Sa ngaran ng mga sinaki, pati Espiritu Santo, Amen. ang grasya ng Jesucristo ang gagaran na ang pagkamot kan Diyos, asin ang pag-isumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako ang sa itong mga kasalan, tangan magkani ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. mahirap man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada, ang sa tong mga kasalan, daram kita sa buhay, na dahing kasaguran. Amen.
pag-ibig kita. O Diyos, Ama sa langit, ang sa imong bugtong na aki, sa mong mamimidbid na Diyos sa kapakumbabaan ng sayang pagkanitaw. Siya sa mong sinasamba na kagurangnan sa kulayahan ng sayang pagkaniaki. Kamutan mi siya asin arugon. Mapasamuya ang sayang kahadian na sayang panuga sa kapakumbabaan. Hininagad mi sa ngalan ni Kristo na sa mong kaguranan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An babasahon ngunyan, kita pinapagirumdom siring kan banwaan na nasa kadikluman na nakahiling nindakulang liwanag. Liwanag na magtataonin karangahan sa sainda. Magsarig man lugod ang satong paglaom asin pag-umawon taan Diyos ninhuli taan liwanag na yaon ki Kristo masirang sa sato siring sa akagahan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An banwaan na naglalakaw sa kadikluman, nakahiling nindakulang liwanag. Nagliwanag sa mga nag-ierok sa daga na pano nin hararom na diklom. Pinaurog mo ang saendang kagayagayahan. Pinadakula mo ang saendang kaugmahan. Nauugmasinda sa saimong atubang, siring sa mga tawo na nauugma kung panahon nin pag-ani, siring sa mga nauugma kung binabaranga ang mga sinamsam. Huli takan aldaw ni Midian, rinunot mo ang sakal na nakagabat sa iya, ang pamakol sa saiyang abaga, ang pamalo nin nagpasakit sa iya. Huli taan gabos na gamit sa pakilaban sa lambang gubing, na tumtum sa dugo, tinutong asin tinunaw kan kalayo. Huli tasarong aki, namundag para sa to. Ang kahadean yaon sa saiyang abaga. Ini ang ngaran na inaapod sa iya. Makangangalas na parahatol, Diyos na makakamhan, amang daing kasagkoran, prinsipe nin katuninungan. Mahiwas ang sa iyang kahadean, na ang katuninungan na daing kataposan, para sa trono ni David, asin para sa kapangyarihan na sa iyang tinugdas, asin pinasarig sa katanosan, asin kabanalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Ang bilog na kinaban mag-awit sa Diyos. Ang bilog na kinaban mag-awit sa Diyos. Bagong awit aawiton sa kagurangnan. Huli kan sa iyang mga gibong ngangalasan. Nasa tuon niyang kamot asin banal na takyag ang kapangyarihan sa pagligtas. Ang bilog na kinaban mag-awit sa Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahiling ang sa iyang katanusan sa mga banwaan. Narumduman niya ang sa iyang katutuohan, asin pagkamuot para sa harong nin Israel. Ang bilog na kinaban mag-awit sa Diyos. Ang kaligtasan nin sa tuyang Diyos, nahiling kan gabos na puro kang daga. Gabos na daga, magkukurahaw sa kagurangnan. Ikurahaw ang sa endong kaugmahan. Ang bilog na kinaban mag-awit sa Diyos. Mga salmo sa arpa, awiton sa kagurangnan. Awiton sa tugtog kan musika. Sa tanog kang trumpeta, asin hamudyong. Irukyaw ang hade, an kagurangnan. Ang bilog na kinaban mag-awit sa Diyos. Si Kristo, iyo ang liwanag sa kadikluman, nagikan sa Ama, na suminirang sa daga,
tanganing kita tauanin kaliwanagan nin isip asin kadunungan. Sa surat ni San Pablo, kita pinapagirumdom liwat na maglaom asin magsarig sa pagtubod na si Kristo iyo an magtatao nin liwanag sa sato. Himateon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Pagmawon ng Diyos Ama ni Jesucristong kagurangnan, iwinaras niya sa to diyan kay Kristo ang gabos na bendisyon. Espiritual sa kalangitan, bago linalang ang kinaaban, pinili niya kita. Pinili kita diyan kay Kristo, tanganing maging banal asin daing digta sa iyang atubang. Pano nin pagkamuot? Kaidto pa, pinili na kita, tanganing maging mga aki niya, huli kay Jesucristo. Susog sa iyang karahayan buot. Tanganing umawon ta ang kamurawayan nin sa iyang grasya. Ang sa iyang gratis na balaog, sa to diyan sa iyang namumutan. Kaya puon kan nabaritaan ko ang sa indang pagtubod kay Jesus na kagurangnan, asin ang pagkamuot na sa indong ipinapahiling sa gabos ng mga banal, daing untok na kamo sa kong ipinagpasalamat sa Diyos. Asin kamo sa kong ginigiromdom, sa sakong mga pamibi. Itaulugod sa indukan Diyos ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, amanin kamurawayan, ang espiritu nin kadudongan, asin pakasabot. Kung ano ang ipinahayag, tangani siyang mamidbiran. Liwanagan niya lugod ang mata nin sa indong isip. Tanganing mahiling nindo, kung ano ang kayamanan, kan kamurawayan na sa iyang ibapamana sa mga banal. Asin, kung ano ang kadakulaan, kan kapagyarihan, na ginamit niya para sa sato na nagtutubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dakul ang kayamanan na yaon sa mga saradit na aki. Dakul man ang magagayong na ugali na yaon sa sainda. Kaya sabi ni Kristo, andai mag-ako kan kahadian ng Diyos, arog kaining mga aki, dai makakalaog dyan. Matindog na po ang gabos sa paghinanyog kan mahal, kan banal na Ebanghelyo. Ang kaguranan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, dinara kay Jesus han mga aking saradit, tanganing sa iyang bendisyonan. Halagad sinaway sinda kan mga disipulos. Kanini mahiling na Jesus, nagraut ang sayang buot. Asi nagsabi, pabayaan nido naan mga aki, romanig sa kuya. Hari nido pag-ulanga. Hulita,
para sa mga siring na mga tao ang kaadaan ni Diyos. Totoong sinasabi ko sa Indo, ang siksayman na day mag-ako kang kaadaan ni Diyos, harog kaining aki, dayan makakalaog. Kinugos na Jesus ang mga aki, ibinugtak ang mga kamot sa inda, asin benindisyonan. Maray na bareta, kan sa tong kaguranan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Hinat po, pasalamat kita maray sa mahal na Diyos na kita ayaang pa, buhay pa, maray ang kamugtakan, ligtas sa pandemya na naglalakop sa kudngunyan. Asinarog ka na kaaging panahon, kadakol kan mga, sabi ko, answered prayers, sa na kayan, han sa tuyang marhay na pagkabuhay, asin maray na salud. Pero po sa Indoan, yaon kan 1978. Isa po niya o kan 1978. Mayo? 78 yan. Nahiling mo si pag-abot ng Santo Niño, Iglesia Concepcion. Nahiling do si pila kan tao sa kod sa magsaysay. Yun po yan si kabutakan. Anda ko lang na maray na kaurugmahan kasi mga tao pag-abot kan Santo Niño de Cebu, nadarakan mga deboto man duman. Ako po, dakula na pagpasalamat ko ta, arag makasubagong aga na, nagpa-check up ako, annual check up sa doktor. After 1 year, maray po ang gabos. O, pinapakpakan niya. okay po, kaya agbangon ako maray. Yan po siguro ang dahilan kung tanong tamarayan sa kuyang kamugtakan ta. Huli nga ni kan debosyon kay Santo Niño, na sabi ko nga ni pinunan ta dyan sa Concepcion. Ako po sa Marso, kung God willing, 90 years na po ako. Sana po makaabot buhay. Yan siguro po ang dahilan kan deboto kan Santo Niño. Lagi na pong parte kan sa kuya pagabuhay ang debosyon na ini. Aragman kan sa tuya ang debosyon sa balay na makusog na maray ang pagharang sa mahal na Diyos, sin tinato ang gamusin hagad niya, lalo na Santo Niño, mismo ang Diyos na naging tao, kung siya minaarang sa iya lagi ito na ma, dayan na inigaran kasi tuya ama. Asin kung ano ang hinahagad kasi ang ina, pirmin na yan pong itatao. Dahil baka nigar, si Santo Niño, kina, kung naghagad ang Santo Niño, kada naman na ikakara ita. Kaya sabi ko, padagusan ng doon debosyon kay Santo Niño, arugon sa pinagsasabing pagkabuhay, simple, malinig, kasi nagigibon ng karahayan, kasi siguro nindo, malawig man, mauma, ang sendong pagkabuhay. Kaya ang simbahan sa Pilipinas, nakulawan na maray ang pahalaga kan Santo Niño. Ikadua pong patrona kan Concepcion, asin siring man patron kan Concepcion, asin siring man kan dakol na banuan digdi sa Pilipinas. Nagpun ini kan itong Pope Innocent XII, magbuot na silibraron ang kapistahan na ini kan 1721. 1721. Henot sa pagtaong honra sa mahal ng ngaran ni Jesus. Pag-abot ka itong mga pagbabago kan mga seremonya kan simbahan, kan 1969, hinali po ang kapistahan na ini. Alagad, hulingan ay kan dakulang debosyon kan mga tao digdi sa Pilipinas, sa Santo Niño, tinugot kan simbahan na digdi sa Pilipinas, tawan ng pribilehyo na silibraron ang kapistahan na ini. Ayan kaabot na ni sa iba-iba pong lugar. Malata na sa Australia, tanakabot po na kunuman, igwang pigsisilibrar na Santo Niño, urog data kadaklan naman mga halik sa Bisaya. Si Santo Niño, igwang importanteng parte sa satuyang istorya, kasi sa istorya kan satuyang pagtubod, hulingan ita, siya ang enot
na Kristiyanong ladawan o imahen na nakaabot sa satuyang mga pangpang. Sabi nga ni Subago, tinaw pa ni Magellan duman sa Reyna kan Cebu na si Juana kan 1521 bilang pagirumdom kan enot na Kristiyano digdi sa Pilipinas na nabunyagan. Sinabi na ni imahe na ni yung unya sa simbahan na tinugdo kan mga Padeng Agustino duman sa Cebu. Kung makapasibu ka mo, try to go to the Basilica. Ginibo ining Basilica Minore ni Pope Paul VI kan celebraron ang ika-4 na taon 4th Centennial of Evangelization igdi sa Pilipinas kan April 1965. Sa Ebanghelyo, binasa ta na si mga disipulos sinaway si mga aki na pinagdadarakan sa idang mga magurang kay Jesus. Asin na kan ini mahiling na Jesus, sinabi sa Ebanghelyo, nagraot si sayang buot, asin tinuyaw, dahil ba kayo dinangkutan ba, tinuyaw si sayang mga disipulos. Asin sinabihan, let the children come to me. Padulukon nindo at mga aki sa kuya. Ano ta pinagsaway kan mga disipulo si mga aki? Kawasa, takan panahon ni Jesus, si mga aki binibilang na mga sadiring bagay, property, kasi daw mga magurang. Mayo sidang ranggo, mayo ning diretso, mayo ning pribilehyo, dahil dinadangog ang sidang boses, mayong estado, mayong personality legal. Sa ibang pagtaram, nobody. Mayong halaga. Kaya, sa good, dahil mayong halaga sa good na makaabot sila sa tamang edad, adulthood. Kaya, kan sinabi ni Jesus, na ang aki, yung pinakadakula sa sayang kahadian sa langit, ang gusto niyang sabihan, ang sinasabi niya iyo, itong nobody, itong pinagbabaliwala palaan, iyo ang pinakadakula sa sayang kahadian sa langit. Tanganing simpleng pagtaram, sa pag-abot pa lang kang kahadian ni Diyos, mayo ning makakasabi na siya ang pas o pinakadakula sa kahadian ng langit. Mayo ning makakasabi kayan. Kawasa ta, sa tuwang nin mahal na Diyos, ang gabos na tao, pantay-pantay, parareho. Parareho ang diretso, parareho ang sendang kamugtakan, parareho ang sendang dignidad. Ang Diyos sana ang halangkaw sa gabos. Siya sana ang dakula sa gabos. Ang paglaog sa sayang kahadian, bakong huli sa kakayahan o merito ng si Simon, kundi huli lamang sa dakulang pagkamot at yan pagkamarahayon ni mahal na Diyos. Paano man tayo si Jesus, tinuyaw si sayang mga disipulo. Rebuke, sabi sa English, na nagsasaway duman sa mga aki. Kawasa, sabi nga ni ka, they missed the point. They ninda na dakop. They ninda naintindihan na para sa paglaog pala sa kadaan ni langit, kaipuhan na magkaigwa kita kan attitude o ugali ng sarong aki sa sayang mga magurang. So anong ugali kan sayang akan maaki sa sayang magurang. Ang tamang ugali sa tama man na magurang. Mga aki kasi simbolo ng kalinigan, simple, pagkasimple, kapakumbabaan, asin ka gayunan. Yang senda ang bilog na pagtiwala, asin pagsarig sa sendang mga magurang.
Ini ang mga sabita kwalidades o karahayan na sa tubang kasatuyang langit o nama, labi-labing pinagpapahalagahan. Pag-abot sa satuyang langit o nama, ini ang hinahanap o hahanapon sa tuya. Kaya di ko na magparaulit-uliton ito sinabing kung anong klaseng buhay ang kaipuhan ta. Ining ugaling ini, ining attitude na ini, pinahiling ni Santo Niño, magpuna siya aki pa, so kada siya magdakula. Pinahiling ini sa sarong makangalas-ngalas na paagi na pinaghahangaan kang gabos. In a very marvelous way. As in, niyan rason kung tano, tadigdi sa Pilipinas, as in sa iba ng lugar na inaabot ka ng mga Pilipino, dakulaon ang satuyang pagkamot kay Santo Niño. Viva Santo Niño! Matindog po ang gabos. Minatubod ako sa Diyos. Amang makakamahan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin daay nahihiling, asin sa sarong kagungrangnan na Hesukristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman, huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa sato, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, nagsukat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibig kita sa Keso Kristo na sa tong kaguranan, na naging aki ni Banuan, taning kita, maging bang aki ni Nama. Ang sa tuyang simbag, kaguranan, hinanyuga, ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magkaigwanin pagkasinarabutan ang mga magurang, asin an sa indang mga aki. Tanganing an mga magurang matukdoan an sa indang mga aki, na maging responsable. Mamibi kita. Kaguranan, hinanyuga, ang samong pamibi. Tanganing an mga dain nagkaigwanin sa diring mga aki, magtiwala sa futuro, asin magkaigwanin kaugmahan sa buhay, asin tada isinda mabinunga sa mga iba pang bagay. Mamibi kita. Kaguranan, hinanyuga, ang samong pamibi. Tanganing an mga kaakian, mabuhay na namumuot sa katuninungan, asin magin mga mamumuton, mamibi kita. Kaguranan, hinanyuga, ang samong pamibi. Tanganing kita maginsiring sa mga aki, makanood na mag-ako kan mga kapaitan sa buhay, sa marahay na buot, mamibi kita. Kaguranan, hinanyuga, ang samong pamibi. Agad ang tamang mga ugurang, ang sa tuyang mga pangangaipo, at saka mga pangangaipo, sa tuyang pamilya, asin mga pag-iriba, asin kang kabus ng mga tao, o ito mga naging biktima ngunyan, kan pandemya. Mamibi kita, Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Heso Kristo ang kaguranan, hinanyugaan pamibi, ni Simon Banuan. An maduka, asin mga kasaditan, ulitay ka, ang samong kaguranan, ngunyan, asin sagod paman,
Amen. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos. Magpamibi ko mo mga tugang, tanganan sa ko sa indong hatang, mga kumalugod kan Diyos amang makakaman. Akoon malugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamurawayan asin kamurayan kan sa imong ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Diyos na sa moyang Ama, sa pusong maugma, asin malahad na pagtubod, sa mong ginigiramdam mo niyan, at mga misteryo ni sa imong aki, na nanitaw, asin nakisumaro sa muya. An atang na ini, na sa mong dulot, sa pagsamba sa imo, makatabang sa samong kaligtasan. Ininagad mi, huli man sa nagikristo, na sa mong kaguranan. Amen. Ang kaguranan, mga pasaindo, Asin sa imong itaas sa espiritu, mga puso, initaas mi na sa magpasalamat kagurangnan, kita sa Diyos na sa tong kaguranan. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matano sa sinakakaligtas, na danay ang sumisansain, magpasalamat kami sa imong kaguranan. Banal na ma, Diyos na makakamanda yung kasakuran, huli kay Kristo na sa mong kaguranan. Na sa kapistahan kaining sagradong misteryo, anday nahihiling sa sayang pagka-Diyos, nagpahiling ning hayag sa samong pagkatao. Asin aninaki bago kan mga panahon, nagpuon mabuhay sa panahon. Tangani ang pagpabangon sa pagpabangon sa sayang masana, kang gabos na napadungkal, isulit ang gabos na karahayan. Asin ang tawong nawara, pabalikon sa langit nun na kahadian. Kaya kami, kaiba ang kabos ng mga angeles, nag-uumaw sa imo, asa maugmang selebrasyon na nagrorokyaw.
kaguranan, ikananggad ang banal, burabod ng gabos na kabanalan. Kaya ni maatang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa iyong Espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kaguranan na si Jesu-Kristo. Kan siya sa lugaring nabuot, nagpabaya sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinao, sa siyang mga disipulos na ang sabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini. Tahini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinawas ang mga disipulos, sinagsabi, mag-ako ka mga bos, asin mag-inom ka ini. Ito ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon Indo, sa pagrundom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagruramdom kasi ang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdadulot sa imo kaguranan, kan tinapay ng buhay asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahira kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Ginudong kaguranan sa imo simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kay ba kan sa mga Papa si Francisco, kan sa mga obispo si Rolando, at yung gabos na klero. Siring man ginumduman sa imong pagkaherak, ang sa mga matugang, nagturog sa paglaom ka pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag, kan sa imong lalagon. Kaya kami gabos na may kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na siyang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kaitupan nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong maging kairas, kan buhay na dahil kasagkuran. Mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siriman, hulisaki mong si Jesu-Kristo. Huli sa iya, asing kaiba niya, asing sa iya. Sa imo Diyos na mga makakaman, kasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos ng kagalangan asin kamurawayan, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natakduhan ka man nakaligtas na tugon, asin pinatuod ka Diyos no na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ayaw sa langit, abanalo
anarang pagdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Ang samon kakanan sa aldan, itaon sa bayan niya. Sinamahan mo kami sa samong mga kasalan, sining na pinapatawad namin ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami nagkaya sa sugo, kaniyagawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kaguranan. Warasan sa maldaw nyamang kataninongan, taning kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan bagmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong parligtas na si Yesu Kristo. Sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kaguranan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katininongan winawalat ko sa Indo, at sa kong katininongan tinatao ko sa Indo. Hari paghilinga sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa iyong simbahan. Asin papagkanigwa, na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa iyong mga kabutan, ika na mabuhay asin naghadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katininongan kang kaguranan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan kamo ning katininongan. Peace be with you. Malhod po ang gabos. Huya ang kordero kan Diyos. Huya nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan may napod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibig kita. Diyos na samuyang Ama, sa tinapay asin harak na ini, sa imong binasog ang samuyang kagutuman, kaibaning sa imong aki, na namundag ki Birhen Maria. Daniming hanapon ang sa imong kabutan, magdakula kami sa lawas, sa kadunungan, asin sa biyaya sa tubang mo. Hininagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kaguranan. Amen. Maluhod po para sa pagpamibi kang Orasio Imperata. Diyos na samong Ama, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Minagad kami kan sa imong tabang para sa mga taong naghinguha, sa pag-adal kan hinalian, kan hiro asin paglakop kaining pandemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang, nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibiman niya mo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno asin pribadong ahensya, tangani na makahanap sindanin bulong sa helang na dara kaining pandemya. Ipinapamibiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Tawan mo kami nin biyaya na maghinguha para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nagsakit. Ini hinahagad mi huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ubanal na lalawgo ni Jesus, kera. Nuestra Señora de Peña Francia, matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tung silibrante ngunyan si Reverendo Padre Alfonso Grahida. Ang sa tuya pong choir, ang CRC Youth Choir. Asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf. Pasalamatan naman po ang mga nagdulot sa Santa Misa, asin kamugabos na uya digdi. Siring man po ang satuyang lektor, asin ang satuyang lay minister. Salamat po sa Indo. Siring man po pasalamatan taman ang PBN TV5, asin Converge Channel 9 sa pag-air kan Misa nin Banwaan, na madadalan kada alas 6 ng Domingong aga sa Channel 9, asin man ini po sa tuyang madadalan sa YouTube, i-like lang po ang Misa nin Banwaan. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Bendisyon po kita kan Santo Niño, sa kasyento mong gabos na may akim magurang. Please come forward. Hindi po, sa gadig di po. Keep your distance, come forward. Dulok na po kamo for the bendisyon. Maaki, hindi po sinautan. Madako lang aki. Sige na po, you come forward. Just keep the distance. Ikaw, pwede man, pwede ka. Bendisyon po Santo Niño, ikaw ka mo gamit, ikaw ka mo nabenda Santo Niño. Bendisyon na ikaw na ini maladawan ni Santo Niño na uyadigdi, na sistema na nag-aarang sa tubang kan maimahin na ni, mag-ako lugod kan sa bendisyon, asin kamayan sa hawak asin sa kalag. Inihagad mi, huli man siya naging Kristo, na samong kaguranan. Sa mga magurang po, mga aki, sa Kristong kaguranan sa mayang paratubos, bendisyon niya ang kabos ng mga magurang na uyadigdingon yan, na nagpapasalamat kan sa idang inabot na kamugtakan sa pangataman kan sa mga aki, mga mukawapo, asin iba pa ng mga pag-iriban nila. Siriman bendisyon niya ang mga aki,
Suwel digdi so kasi mayo digdi, nalugod si Dabag Darakula, aron kan sa imong aki na si Jesus, nagdakula sa lawas, sa kadunungan, asin sa grasya. Pamayan mo ang siya naman namamatian, taon mo sila kang grasya na silang kinakaipuan, ang nang grasya ning kaumayan, sa naman na silang namamatian, asin makalikay lugod sa pandemyang ininaglalakop sa kinaban. Isu Kristong kaguranan inihagad mi, sa ngaran mas na kasi mga ama, asin sa tabang kasumala ina, sa tabang kanpala espiritu, na ilugod, ang nagtao sa muya kang kabos na biyaya, na sumayang kaipuan, tangan magtalubo kami sa kabanalan, karahayan, pagkamot sa ibo. Inihinagad mi ginaray sa ngaran ni Jesus, sa tabang kasumala ina, na sa Senyora de Peña Francio. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ang kaguranan mapas sa Hindu. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin Aki, pati Espiritu Santo. Amen. Nakaw kamo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.